Poema Fogata. Solo quisimos un poco de abrigo al encender sin malicia aquellas ramas huesudas. ¿Quién iba a pensar que 1000 serpientes enredadas despertaran y nos clavaran, chisporroteando sus férvidos colmillos? El veneno en las venas nos descompuso la calma y enredó nuestras tripas con ardores violentos. Intentamos con prisa, en ese lío repentino, lamernos las heridas y apagar la hoguera. Mas el verdugo del infierno montado en la tragedia nos espolió la yesca y fue nuestro lecho la hojarasca chispeante. Luego, el vómito brutal nos trajo el alivio y calmó las heridas y los deleites solitarios. Ahora, ay, ahora la despiadada serpiente de los recuerdos muerde y enciende mis desquicios cada vez que te pienso.